Tini ni salo chwng press meet ma khelaimo kau khe bose. Miya khe lai thanai 2 tarik ni salo, 2 tarik ni salo tini chwng bo press meet khenai khe aini yagra tongo Dokhin Dergaon ni Haphai Chaudhary, hingkhe aini yaksi tongo Uttor Dergaon ni Haphai Chaudhary, hingkhe chini Mother Organize ni President tongo Anjali Reang, hingkhe joto boro tre para Chaudhary pho prai sat asto jona para Chaudhary pho mai singha, hingkhe boro bai dongya chwng tini o press meet keha ma khelaio. Mangmi hinkhe chwng dirgo din samung tang salai phaio, chwng somajpoti wngye ebong somajni twiphang wngye, klauno sasoye, barano maichuye chwng tanglai tongo, siya pho rwngya pho, joto chwraino, siyano phwrwngye, sinai thingkhe bo swnglaiye chwng tanglai tongo. Omono twiye tini chwng press meet ma khelaimo, miya khe thanai 2 tarik o chini General Secretary no je bini saka o je kau hamya prochar khemo, abono prochar khemo le tma hinkhe mithabadi hiye chwng bo saha boro tonwi ma khe hinyo, mitha prochar hiye chwng himai ha. Mangmi loge loge chwng abono sungkhuyo lalaiha, bung buktwi bwthaima samung tangye, bini saka bodi khe kau saphiya hiye loge loge chwng Agartala o thangye bung keha apply khemo tongo. Apply khemo khe tma hinkhe chwng abo maiha, keha chini Bru IDPs rok brangno asuhu dini dirgo 25 bosor la sinye boro kosto sasti khe ma tongmano aboni theke mukto khedi wngtho. Ari hiye sorkar ni thingyo chwng dirgo la sinye chwng dabi khema tongo. Hinkhe chini onek kisu chwng dabi khe tongo sorkar ni thingyo, je kuno sorkar upojukto tongo abono chwng dabi khe thango. Aroni CPM sorkar je somoi tongphuo bini bwsa obo chwng dabi khejao. BJP sorkar phaiha bini thingyo bo chwng bo dabi no khelaio. Tre chini ADC ni bromnang chini Maharaja, mannang sormannang mchang Maharaja, buno pho chwng bo dabi no khenai nichoi ebong khe tongo. Ar khe bo ye bo khen thang thingyo, chwng bo san thang thingyo, jodi chini oparat wngkhe chwng sara bo Dergang Longga ni wngye tiniyo chwng ma bachalaiha, tiniyo chwng bo press meet khemani baidho manglaimo kau khe bo se. Wngmi chini EM, chini houhgra, sikito nang mchang chini EM Boboranjan. Bung je kauthai voice record ni madhyome o kauthai sakhlaiye sara social media o prochar khemo ma. Arong ba ye Khonaram chini GS bini saka o je bung hamyamani kau, kau khnathoyama prochar khemoni theke chwng press meet tini o ma khelaio. Wngmi bungno samo khe tma hinkhe bungno bo biskang chini panchayat election, panchayat election no thangye bung keha Bru refugee rokni twiye application khema bai se panchayat election le batil wng thango hiye chwng amo ma. Angmi chwng abo bung lekha swiye ripmo bung chini tribal welfare ni montri ni thingyo bung rimo kagoj chwng naikhukye tibiha, abo kagoj khe bo. Chwng naikhukye tibiha, bo kagoj no chwng joto ni thing pes kheha, joto no saye khnariha, bono pore khukye nailaiha, bono pore khukye nailai chwng maiphimo le tma hinkhe bo chini soronathi phainai rok chini takhuk Mizoram ni bitarito khe ma phainai rok, Mizoram ni khai ma phainai rok no dai di doye borok no resettlement kheni wngtho, hinkhe tre bad baki jepho borok no Tripura ni basinda kheni wng sitho, Tripura ni basinda wngye borok no voter list kheni wng sitho. Hinkhe biskang chini panchayat election ni swkango bo borok no voter list dai di doye kheni wng sitho hiye bung keha prayer kheyo. Abono se onek kichu khub lachimani asaha, ekdige dukkhon bepar. Bung se je bung bini kaudui khe se Tripura sorkar le wng thaha, Tripura sorkar le chini rajyopal chini la siye se je chini Bru Songrongma Mthoni General Secretary ni kaudui khe se wng thaha, ekdige chinta khe thang khe jebo social media o jeta nai tongnai rok ebong je gothona no naisaoye khnasaoye khub lachimani asaha je bung General Secretary Bru keha samajik songstani keha General Secretary wngye Rajyopal rokno kaula rimaiha, tini Mukhyamantri rokno kaula rimaiha wng thangkhe chwng bo Bru songstha, Bru Songrongma Songstha, boni saka songothon chini Chaudhary rok ebong chini brwi mtho, chini bajama mtho rok, joto chwng chinta dhara ma khelaiha, chini Bru sikito wngye keha snungye phainai rungye phaimi, chwng se borokno swngphi ma keha chini hani bagra, chini deshon bagra, je khemaio, je bung ichha wngkhe je borokno sosa maio khe odhikar nang phaina wng tongnaiha, bung sikito bro, bung aswk kwrwng bro, aswk sinaiha uccho sikito wng tongye, bung bodin ma kau sa tongkhe tre jonogon tre siya rwngya le tma wng thanai. Aro bai ye bung bono khud bung chinta khe nungtho. Aro bai ye chwng tre bini bwsa, bini jati le keha houhgra, keha jatini dophani houhgrano, abodi khiye tre bini jati bai buno hinsa khe temo buno sni temo nanan dorone buno ninda khemo nukna khe jati mana se khana ye, jatini sinai, jatini rwngnai, jatini twithenai, bung se twiphang wngye, bung se sosaye, abon saka chwng protibad ma khelaio. Chini borok khe abo sinaiha, abo rwngthangmi tongnaiha, abo houhgra thang tongnaiha, bung se chini Bru ni saka o, Bru no bung se siniya o. Ar khe wng tong bai ye, bung bo je jeta sakhlaimo kau, jodi se sotto sotto wng khe bo chwng bosa bosa som tongnaima, sara Tripura chwng som tongnaima, chwng jotto ha bachano je oporad jodi se bono sotto proman jodi proof khe hai khe, bono bini saka upojukto sasti rini wng thung yo chini dabi khe o, jodi se sotto khe kuno proman kwrwi proof kwrwi tong khe bo jeta sakhlai yamo, jeta lachi phunuk yamo, abon theke bini thing yo sormanito chini houhgra, chini tangphangni saka o je abodi khe kau samo, abono map sai nung tho, abo bini kauno pheroi la nung tho hiye chwng tini o bo kau ma salaiha, joto houhgra jagra, joto takhum kho, joto la singye chwng ta o chini Kanchanpur district ni wngye chwng Santir Bazar o, Santipur o phaiye chwng bo kauno chwng tini o salaiha, chwng khnai pho khenai, tre pho khenai, chwng boni thaya khe pho onek kisu bo bini panda o chwng twi sanaiha, aro bai ye tini hnai bo kauno pheroi la nung tho, je sanai je bul kranti, joto bwsa se bul pho tongo, joto se kromo pho tongnai, deramo pho tongnai, kromo deramo tongkhe abono bo khoma khelai pho chwng ma tongo, aro bai ye jati chini jati o, takhu chini takhu o, kwrwngmo, mthwi kwrwngmo, bahai kwrwngmo o, aboni khe hinsa nidda khelaimo, kintu thik ya, thik de, na thik ya je joto, kau bahage joto yak singsa ble, joto khuha.